Sudu buphango hor musingo hor tongmang tongmang ainai jagao tongo. Nini yang Bangladesh border Bandarima Simnapur. Amo hai khe chini Tiprasa amchaio hwnkhe bosor brum brum kwchangwi bo borok thwio. Bubagra jokhon rajniti o phaiyako, aphuru phano bo khobor manwi bini boyos komo phano bo bini ja chukmani kisa misa rang je manmani abo bai ri paiwi bagwi. Tabuk chwng ADC hapang phaimani pore bubagra saka, sema 12,000 lukurokno rijai bakha, ei komol bakha. Taklai hingkai chwng tai 30,000 lukurokno sara Tripurani 30,000 lukurokno komol baknai bagwi tongo. Bubagra uansukha, chwng jokhon Tipra Motha sorkar phaiwi norok nukkhana joto borokno rimaya phano sara Tripura rajyo o 1,42,000 nukhungno 1 kg khlaiwi chwng tamo rikha khwtwng. Kintu chwng 1 kg khe rimaya, kwbangmani bagwi kebono 700 gram, 500 gram amtwi rok khlaiwi chwng rikha. Prai 6 koti 71 lokho rang khoros khai aphuru bo chwng khwtwng rikha. Khe omo hai khlaiwi twrwk twrwk chwng chini lukurokno chwng kok rimani kwrwi. Hai phano chwng rikha. Chini kaisa se norokni le tamo dabi hinwi swngkha, chini le tamo nai. Chwng le chwng kaisa Tiprasa amchai khlaiwi ADC elakano kaisa alada rajyo swnamnani, abo se chini imang. Chwng jokhon TUJS blai blai hinlai phuru bo oro okra rok koyekjon tongo. Chwng aphuru ekmatro sao, chwng buini bwsa bai tongna muchung liya. Bongni Tripurani joto budget phaikha hwnkhe 100 taka hwnkhe borok 80 taka narwgo, chwngno 20 taka rohoro. 80 taka kwbang, 20 taka kom. Boni bagwi chini lama hamya. Bwswk juddo khlaikha chini MLA. O lama hamrina bagwi bwswk bosor o lama hamya ma himlaikha. Hingke amo hai khlaiwi kwbangma jagao chini bororokni lama twi manwngya, abono chwng fight khlaiwi chwng ma tubu. Kintu nini alada rajyo wng thangkha hwnkhe, nini bagwi haspatal alada, nini bagwi doctor alada, boni bagwi no bubagra saka, GB thana nangya jat. Nini oro Ramshankar bai Khumulwng bisi chaliya. Hor sal je kono somoi thangmano. Jirania twi lainai kiri khe Champaknagar Tipra Bolong twi laidi. Aro kaisa tabuk 150ta seat gwnang GB ahai tin tala dalang tangwi tongo. Aro X-ray machine, sonography machine, nini thwi manthoknai operation choli tongo. Operation bo choli rikha. 25, prai 38 bosoro khoroksa borokni kula phano operation khaijakya kho. Je khomota tongnairok, bishesh khe chini CPM bondhurok je tongnairok, borok X-ray machine poino pai kwlangmaya. Tabuk chwng 20 mas siko bosorya. Oswk kom bosoro se tabuk je babe dalan tangwi tongo, tabuk je babe machine kai tongo. Amtwi jodi khaya kai tamo, tamo upai tong, chini Tiprasano? Bui bai thwngjago, haspatal thangwi bithi paina nango, kok lamo bujilaya. Tabo aro doctor simi 10 jona no upor wngkha. Doctor kotor kotor chini Khumulwngni khe number hospital o. Nwng Kokborok bai no saimanai, Kokborok bai no nini bwkha samani, nini phikung samani, nini bohogo tamo, abo saimanai ble. Nwng wanjwi kok bai sana thangkhai bwswk kothin. To omo hai khai tabuk chwng Tiprasarokni agi okra chakrarok tongphuru norok. Chini Chaudhary tongo parao, Sordar tongo parao, tabuk kene khe sak nanglailiya. Abono teisa ain khai kiphilwi tungnani bagwi customary law, law customary ya ulta ta se. Customary law jara netarok swrwngwi narwkni kaham khai. Public bai kok sana phuru khe chwng jodi chini khukni kisa bejua hwnkhe abo neta hwnkhe bejua wngo. Boni bagwi chwng je kunu kok sana swkang kaham khe porino chwng kormirokno ma sao. Aboni loge loge chwng tamo ma khaikha, nwng nini Tiprasani elaka o ain sringkhola rokha narwkna bagwi, ain sringkhola mane chini borok drugs chalaikha, bono romwi maya hwnkhe riphik pam bulaikha, buyawi chini ADC ni no kaisa thana camp khainani bagwi chwng police bill pass khai tabuk o vote bwskangni February ni vote ni pore hwnkhe March o kheno chwng bo wngkha police chakri twlangna bagwi chwng sunai. Police manani hwnkhe wngkhaino thangkhaino ano ridi hwnkhe wnglak. Bini 5 foot 5 inchi wngya khai physical fitness wngya khai ba lekha pora bo mota muti ma tongnai. Tau to nini borok le nini elaka o jodi khoroksa manbo tamo osubida tongba twrwk twrwk omo hai khe twlangjaknai. Abo bo ain pass khai rwkha chwng chakri twlangnai. Aboni loge loge chwng amin chini ha chwngno ADC tin bage dui bag chini yago tongo tabuk. Tin bage dui bag chini yago tabuk ADC ni jaga. O jaga jodi chwng 1984 salo waisa, 1982 salo waisa map khaimani. Aboni bisingo tamo wngkha norok nukha na, agi Ponchabati bai ADC o je bridge porjonto, Isanpur school par wngwi bridge porjonto abo jottono yang ADC o. Wanjwi rok Nipen Chakraborty ni aro thangwi dorbar khaimang khaimang wanjwi elaka no khagwi tlang thangkha. Aphuru wngkhai tabuk o Jalai, Jalai Kotor, Jalai Chikon, Ramdas Thakur Para, Atkamura, Amgasia, ba nini o Brojodini Binipur, aborok jottono ADC ni phataro. Abono khai chwng yango dului, kuno rokom khai dului narwkha, kintu o chini taluk jeta Motai, abono khai chwng narwk se maliya. Engkhai chini o dol doli bo amtwi no chini da Robindra da Shibcharan song a secretary, bono abo chwng narwk maliya. Engkhai amtwi khlai je chini je 10,491 borgo kilometer ni bisingo aphuru chini bwswk tong 7,132 borgo kilometer. Tai baki 3,000 kisa se wanjwi elaka. Wek wek wngwi tongkha borok bai borok. Khe chini elaka o chwng je baba hajal hajal para, bong abo khe aswk hajal hajal wng lai liya. Tabuk bono chwng alada raijo khagwi tuphai mankhai, borok aro tai cha lai liya, chini oro to tai hap maliya. Agini ha hap da mansiba. Wngya khai nini o Ramsongkor pung phai khamon. Ayang thangkre, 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 thangkre nar nini Radharam jora kaphi khe aphuru. Radharam o thangwi o je tabuk je Doyamoi je ashram hwnwi je mela wngmani aro se khai tongkha. Uddesho tam tongmani bong borokno habwi nani. Ya chwng bwswk tini aramo tong sai thangkhai. Bwswk musuk sikok, bwswk dakai. O elakani borok hopung samung thulai jaman. Jora kaisa o. Boni bagwi chwng oro jodi kaisa alada rajyo khakya khai kunu somosya somadhan glak chini bagwi. Abono ni bagwi no chwng tini bubagra chirikhogwi tongo. Kintu a chirikhokmano tai kaisa, orthat o wanjwi ni bisingo no nini borok no tomsa sikari khlai, tomsa. O tok tomsa tamna bono bolongni tongno romnani thang hwnkhe tomsa sikari twlangwi aro wngkha khlaimani hai.